Mahara kaitsekilbi aktiveerimine. Hingake rahulikult sisse ja välja. Aeglustage oma mõttetööd. Rahustage enda meel. Tooge ennast kõikidel tasanditel kohale. Tunnetage oma olekut, energiat, energia liikumist enda kehas, siin, nüüd ja praegu. Tunneta, mis toimub sinu sisemaailmas. Keskendu enda hingamistööle. Nüüd tooge oma lauba siseküljele kuuendasse tšakrasse kahedimensiooniline hele hõbe merkava tähe sümbolkood. See kood avab 12 dimensionaalse Mahara kilbi sinu isiklikus ja planetaarses skalaarvõrgustikus ja peoväljas. Tunneta ja näe seda 12 dimensiooni kandvat Merkaba tähe sümbolkoodi. Hinga sisse ja vii see sümbolkood oma aju keskel olevasse käbinärmesse. Hoia natuke hinge kinni. Ja hinga välja. Ning näe enda sümbolkoodi aju keskel olevas käbinärmes. Hinga sisse ja haara sümbolkoodist kinni ning pikalt välja hingates vii see sümbolkood mööda oma vertikaalset kesktelge oma jalge alt läbi maakoore maatuuma, kus asub meie 13. tšakra. Võid teha mitu välja hingamist. Hinga sisse. Ja võid suu kaudu hingata tugevalt välja pikalt. Kuni näete sümbolkoodi maa keskel maatuumas, kus asub iga ühe meie 13. tšakra. Sinu isiklik 13. tšakra. Hinga sisse ja kujuta maatuumas hiiglaslikku suurt kristallilist helehõbedat kettakujulist platvormi, mis ulatub kaugele maa atmosfäärini välja. Selle keskel asub Merkaba täht, sinu isiklik sümbolkood. Sinu sümbolkood aktiveeris nüüd planetaarse Mahara kilbi. Ja välja hingamisega pane see hele hõbedane ketas pöörlema päripäeva. Näe, kuidas ketas pöörleb. Päripäeva, suur, suur ketas. Sisse hingamisega too seda hele hõbedat valgust planetaarse Mahara kilbi pealt oma isiklikku sümbolkoodi, mis asub selle kilbi keskel, sinu 13. tšakras. Ja välja hingates täida sümbolkood täielikult selle hele hõbeda valgusega nii kaua kui näed, et sümbolkood hakkab särama, sätendama ja pulseeruma nagu härmas lumehelbed päikese valgusel, aga väga pehmelt, mitte pimestavalt.
Too veel hinga sisse ja võta sellest pöörlevast hiiglaslikust kristallilisest helehõbedast kettast dimensioon 12 sagedusi oma isikliku märkava tähe sümbolkoodi. Ja välja hingates täida see sümbolkood dimensioon 12 sagedusega. Näe seda helehõbedat valgust sätendumas enda sümbolkoodi ümber. Hinga sisse ja kujutle, kuidas sümbolkood järsku sähvatub korerg punaseks ja siis muutub tagasi helehõbedaseks. Hinga välja. Ja nüüd kasuta pikka sisse hingamist, et tõmmata sätendav sümbolkood vertikaalselt ülesse tagasi enda poole, mis peatub lõpuks 30 cm sügavusel sinu jalataldadest, kus asub sinu isiklik 1-meetrise läbimõõduga Mahara kilp, sinu platvorm. Sümbolkood on ühenduses hõbedase valgusniidiga, mille teine ots jäi maa tuuma. Võid teha mitu sisse hingamist ja tõmmata maa tuumast enda sümbolkood, mis peatub 30 cm sügavusel sinu jalataldadest, kus asub 1-meetrise läbimõõduga sinu isiklik Mahara kilbi platvorm. Hinga sisse ja välja hingates too tähelepanu sümbolkoodile, mis asub sinu isikliku Mahara kilbi keskel 30 cm sügavusel jalataldadest. Too seda T12 maatuumast oma isikliku sümbolkoodi ja välja hingates nüüd vii sümbolkoodist see helehõbedane valgus horisontaalselt oma isiklikule Mahara kilbi platvormile. Sisse hingates too mööda helehõbedat valgusniiti veel seda tervendavat dimensioon 12 energiat oma sümbolkoodi sisse, mis asub sinu Mahara kilbi keskel. Ja välja hingates viis energia jälle horisontaalselt oma isikliku Mahara kilbi peale. Kuniks mingi hetk tajute, et teie isiklik Mahara kilbi platvorm hakkab pulseeruma ja elavnema. Hinga sisse ja tõmba uuesti maatuumast helehõbedat valgust mööda valgusniiti oma sümbolkoodi, kuniks näete, et see valgusniit laieneb täpselt nii laiaks nagu teie isiklik Mahara kilp, moodustades energiasamba. See energiasammas peatub 30 cm sügavusel jalataldadest. Ja välja hingates too seda helehõbedat valgust veelkord oma isiklikule Mahara kilbile horisontaalselt, mis ühte äkki on nüüd ärganud ellu ja sellega kaasnevalt liigub see platvorm vertikaalselt ülespool üle kogu su keha, alustades jala taldadest, puudutades su põlvi, puusasid, südametasandit, õlgasid, pealage, ja
ja peatub kuni 14. tšakrani, mis asub 91 sentimeetrit pealaest kõrgemal. Näe enda ümber seda energiasammast, mis saab alguse maatuumast, ümritseb kogu su keha kuni 14. tšakrani välja, mis asub 91 sentimeetrit pealaest kõrgemal. Sind ümbritseb nüüd 10, 11 ja 12 dimensiooni tihedus 4 hoidev sagedusenergia, mis ei lase madalamatel sagedusenergiatel tehislikel millimeeter lainetega elektromagnetenergiatel sinu peo välja rünnata. Sul on nüüd loodud isiklik Mahara Pitseri sammas ümber oma keha. Hinga veel kord sisse ja too seda miasmidest ja karma mustritest tervendavat hele hõbedat sagedusenergiat üle kogu oma keha, täites kõiki rakke ja molekule, aatomeid, aatomite vahelisi ruume. Too planeedilt sisse seda puhast orgaanilise biospirituaalse kaitsega dimensioon 12 energiat, mis annab sulle elujõudu, elurõõmu, turvatunnet, julgust ja kosmilist väge. See on Aurora Maa suurim soov ja rõõm, et saab sinuga jagada neid tervendavaid sagedusi. Meie ei pea andma planeedile midagi. Meie ülesanne on planeedilt võtta. Planeet on andja. Planeet võtab omakorda kaugemalt kosmoselt sagedusi vastu. Hinga veel kord sisse maatuumas seda helehõbedat sagedusenergiat ja välja hingates vii helehõbedane kõrgsageduslik energiaga kaugemal oma auraväljadesse. Võid viia mitmete meetrite kaugusele iseendast, laiendades seda eeterliku muna enda ümber. Dimensioon 12. Energiamuna või sagedussammast. Hingake nüüd rahulikult paar minutit omas rütmis. Samal ajal tunnetage, kuidas helehõbedane valgus liigub alt maatuumast üles, lävides sinu jalgalevat Mahara kilpi kuni 14. tšakrani välja, mis asub 91 sentimeetrit pealaest kõrgemal. Tunnetage ja tajuge, mis muutused on nüüd toimunud teie kehas, mis muutused toimuvad Mahara kilbil teie jalgal. Mida näete selle kilbi peal? Kas näete mõndasid tumedamaid kohti, mis sümboliseerivad karmamiasme või energiablokeeringuid? Täitke kõik need mitteloomulikud tumedad kohad helehõbedase valgusega, ravides ja tervendades iseennast. Tunnetage oma tšakraid ja nende pööriseid. Energia liikumist nende vahel.
horisontaalselt ja vertikaalselt. Mida teevad teie jalatallad? Mida teevad teie peopesad? Tunnetage oma keha tervikuna. Sa vajud veel sügavamale ja veel sügavamatele tasanditele oma teadvusega ja hakkad nüüd vastu võtma informatsiooni hoopis laiema pinna pealt. Nüüd ütle mõttes kaasa. Ma olen vaba enda vanematelt pärinevatest geneetilistest karmamustritest, mis tulevad nii minevikust, olevikust kui tulevikust. Ma olen vaba kõikidest energiablokeeringu miasmidest, mis asuvad minu auraväljas. Mahara kilbil, tšakrates või rakkudes. Ma olen vaba kõikidest anorgaanilistest egregoridest, liinidest ja vampiirilikest energiagrupeeringutest, mis ei täida minu kõrgema mina olemuse hüve ja eesmärke. Ma olen vaba kõikidest implanteeritud negatiivsetest mõttekonstruktsioonidest, mis on loonud minu ellu erinevaid pseudohirme ja pseudomuresid. Ma olen vaba kõikidest anorgaanilistest mantratest, vannetest ja aktivisatsioonidest, mis ei ole loodud minu kõige kõrgemaks hüvanguks. Ma olen täidetud. Dimensioon 12 sageduse energiasambaga, mis tervendab mind nii seest kui väljast, nii ülevalt kui alt, mis kaitseb mind tehislike elektromagnetvõngete eest. Ma taotlen nüüd ja praegu kõrgemat kosmilist kaitset tulevaste anorgaaniliste rünnakute eest. Ma annan käsu muuta oma keha immuunseks kõikide 5G-dega, 6G-dega seonduvate tervist kahjustavate sageduste eest. Ma olen ühenduses oma kõrgema teadvusega ja ainult mina oman võimu enda valikute, enda mõtete, enda käitumiste ja suhtumiste üle. Ma olen ühenduses oma kosmilise perekonnaga.
kes hoiavad mind minu teekonnal siin planeedil, sellel ajastul, sellel missioonil. Ma usaldan, ma armastan, ma hoolin, ma austan, ma vastutan, ma rõõmustan, ma naudin, ma teadvustan, ma tunnen, ma tajun. See on aktivisatsioon, mida pole ühelgi jõul võimalik ilma minu loata maha võtta. Nüüd tooge tähelepanu tagasi oma isikliku mahara kilbi keskel olevale sümbolkoodile. Hinga sisse ja haara sümbolkoodist kinni ja kujutle, kuidas sinu merkava täht liigub mööda sinu vertikaalsed kesktelge üles läbi kroon tšakra, kuniks peatub 14. tšakral, mis asub 91 cm pealaest üleval pool. Hinga jõuliselt välja ja vii sümbolkoodi helehõbedana valgus horisontaalselt 14. tšakra tasandile laiali, kuniks lõpuks näed, et merkaba täht kaob täielikult sinu silmist. Võid teha veel ühe sissehingamise ja väljahingamisega. Viia see energia 14. tšakra tasandile laiali, kuniks näed, et merkaba täht kaob sinu silmist. Hingake rahulikult edasi ja samal ajal visualiseeri, kuidas briljantne helehõbedane energia liigub maatuumast sinu kehani, liikudes sambana kaugele pealaest edasi, kuni särava helesinise täheni taevas, mis sümboliseerib sinu kodu. Mahara kilp meie jalgal on platvorm, kus saavad alguse kõik meie karmad ja energiablokeeringud. Karma eksisteerib alati olevikus ja jõuab meieni nii tulevikust kui minevikust. Seda saab igas hetkes muuta ja igal hetkel ümber kirjutada. Läbi enesarengu ja meisterliku eluviisi praktiseerimise, hakates teadlikeks eluloojateks. Meie peo välja ümbritseb kannaadis kapsel ehk eeterkeha väli, kus asub kogu meie eluenergia. Sinu mahara pitseri sammas, kaitsekilbi sammas, mis on nüüd ajutiselt aktiveeritud, mõjutab ka eluenergia juurdevoolu ja vananemise aeglustumist. See energia jääb esimest korda tehes meie peo välja püsima 30-60 minutiks. Mida rohkem seda tehnikat praktiseerite, seda kauemaks siin kaitsev ja puhastav sammas aktiivsena püsima jääb. Kui tunned, et sinu keha annab märku ebaloomulike sageduste sissetungimisel, siis reageeri sellele kiirkorralise mahara kilbi aktiveerimisega. Planeediga koostöö on see, mida on inimkonna eest varjatud 10 000 aastaid, et me ei saaks teada oma tegelikest võimetest. Seda on varjanud nii kabalistlik eliit kui ka New Age liikumine.
Meie võimuses on seda muuta. Hakates taas teadma, taas mäletama, taas tegutsema. Aitäh ja olge hoitud!